Hake takuk nini gana waje asugui tongnai khoroksa takuk bo nini tamu kalai. Abo khai ani manata Nini phayung. Phayung. Nor khorok busuk takuk busuk जों busuk. जों takukno ओमफ्राय बोरैखाय ओरैनो माग थामता. Maktham. Nini je takuk binbung tamo? Sudiranjan Debarma. Sudiranjan Debarma. Bini je tabu obuti ka hai condition sokai mani sekang. Bobuti ingui phaileka. Nung to bini nukungni khoroksa takuk ke saimanane nukolayo. Agi jorarok ni simi kajige khusani sekango bo bahai tongmani aboni yagulo bahai ke borong nukung solilai phaikya tamu ungkha bini o situation nungmani karon tamu ungkhana nukorona nuktam sanamusung. Ang ngamna sanamusung mani khai matise na agi ni hoite hingkai bororobo to ang to first oro kajak phaido. Hingkai ni korobo emne botafro kajak kho. Hingkai oro borok thanghimlai tong tapti rok khaita. Hingkai pura khai borobo borok ma laikha. Boro sopai kaya pore i gati khan nukung khalai tong jaman ta. Hingkai bon arbo tongaite hingkang bo ganan tong ba. Hingkai bon ano saulai bora fruta. Bo phas umpro. Hingkai lum bohni sau. Hingkai lum mane erporo khan phaya ke bono doctor botalang kha. Ngko ora tak mangat lang hata. Mera dia do ni telang hata. Hingkai tui phaya por kai bono. Hingkai por kai tong lai hata botasya. Ya picha. Bo cerai jora rogo busu jora ro porikha. Bo ma porilia. Busu jora porikha. Ma poria de kija panche. School nukliya. Nunglai. Ang kata porikha. Okay. Hingkai nung je saiman se jora tei sikla tong se jora to bo kono kefek mani rok abtirok use da khai saidam. Abtirok le khaya bo. Bamne ko agi sikla pur panot kija misa chuak abtirok le kija nungu. To phak bui ha kabang nang jata. Acha. Abtirok. Okay. Borok kaijak layei nukung hukung khawi busuk pore rogo bini o sakhamya jengkha. Poreng khai ang bo kisa pok dong hata narakje muitu narakje ba. Khna Bo pulya je obot kai je tabuk himui bo malia kok bo sai malia thangai phai malia busai malia ngui je tongmani aboni sekang drobo bini hamyani tongmung bahai. Hamyan tomong de fastin hotta. Ika bono faste o khai ikati lumbo ang theng sama hita. Abon pore? Abon pore ga bong bihirok son sauka. Ga muti daral ko chinong le muti sing tonggo. Ga phai ne phauka ga kiri jang ma hai rong tong ta bo. Ga to ne anno thlai ja. Anno ko thlai ti tonika. Ga motai rok nangu ne motai ro ko ri kisa. Riwaya koi ya domon haing tong ta. Nor phaso doctor tlang ya. Dokter katelang jagya. Okay, phaso norok ozarok motairok nailekha. Naikha buka. Get domon ngkha kisa. Ya porka kisa domon ma haing ta. Nga pe hinno ro horika. Nogo te tu pop phali kata. Erpore ulan te sau ka borok. Singya api sing tong. Ni sau ta. Acha bongni je kajek pai mani ya gulo bongni nukung bahai ke choli saidema. Nukung rok to kaham kan choli tongo. Bongti kaham. Iko agan aji layo salai bo apik tai ko. Aji mao tamu kam khai bro. Iko bufang rok talayo. Bufang tano. Warok talayo apik ta. Nukung choli nale wo belek heno bial apti ka hero gura no. Bial nta. Bial. Acha. Hingke abono tei kono nini nuphayung nono nukungo kono jungjal abtirok kono salasa. Abtirok le krei borok saya kon pan saya ta.
앞뒤로 앙뭐 언가나 반독 동바 군웅야 neng sai man sa jara te nin no phayung tabu bubuti condition no tong tabuk hai iko kun kumun songpro kai iko atinta kikse mairok sabo kumpro ko saya rong thango kumpro kok saimano kumpro kok saimia rong thango বিশেষ কোনো জায়গাও সাও বখরনি হিমো সাও ইয়াকুং রুবায়ো এবা কোনো সাও কিওর আপতিরক প্রতংহি 앞뒤로 বসাগরক আকরক ফানো মতে হি সাইছে মেবো কোন ফানে সাইছে মেবলা জাস আজুমসা হিমুই মায়াং থাকা আস্তে তংতে আস্তে তংতে তংতে হিমাং থাংটা নিন ফাইং বুমুং সুদি রঞ্জন দেব বর্মা নিন মুং হে রঞ্জন দেব বর্মা ও কামিনি বুমুং কামিন সিমা 35 মাইল হিন্দা কথা 35 মাইল 18 মোরা 18 মুরা হিন্দা কথা ওকে বুখুং নিন বুং তামো ও যে চিনি লগি ও আসুগি তংনাই ব নিনি তামো খলাই নিনি বসাই রকলাই না নর কাজে লাই মানে বুসু বালুখা খালা 7-8 বছর 7-8 বছর চেরের খরক বুসু তং ও হানিয়ান সিগাং রং খাসাতা আনি চেরে খরং নি তং খরং নাই গাই চেরাই রক মিয়াকু সানি সিগাং নর নুকুং বাহাইকে চলি তং মানে ka pro ka jaw ka ham no soli tong go tam rok khai nor ajilai ko wa rok ta no bo pharok ta no ti khani sala tong ka ham ba ko kai bo ni jibo watano bon tan ta a kha ja ta na nang ge bon aji chari ta tai tam khailai nor nukung ga ti khani ka u ko hu ko khailai tong go afru jorao kebo kamini borrok bai wala suklai rok dato ko wala ma ke bo khna ya nu ge ta wala ya ba hangkai tabuk nini logi songkha belekheno sorry hamyawo sak hamyawo kalaijak hangkai tamo ngui tong tabuk ta himmaya base thangmaya asung na ar no phu asung man song phu asuk chimaya rom mu chima asung ta gai ka kisi asuk tong seng seng phan ta ka seng seng asuk tong mai liya ba asung na hangkai rom ro ko ma asuk ru ta apting tong kha ta maru sa jama sa pru saya acha kun ko sala phacha pan chai tong go ka kun ko ka ba phari tam pan chaw a chung sa pru khori pan ko saya kai ron saya kai chhe ma to ri srai ke lukrok ni bagi sai khnaradi poile hamya chengpru bahai ke chengkha first step kai luman sak phayu ni kya saw kai ka ham hai ba ka kai kun ka ham hai tong ka muti dehar ba ka ham ba ke bono hamti hamya hinang chu song ni ka ham hai tong kai la kai ati hamyang teng ke kayo at sa horo ba ka ni jak phayu gai ba ka jak kayo ko dar sang na khobar khai na ka ko ro ka na dar sang kha kya ba sang phate ko ta ba mo ta ro ta lang ni na nya no ni thala ka ta nai le kya akuru kai ka nai phana ba hambi ma le yang kha ka akuru ka hamya kai ko ati ni tong ka acha hongke norok bai kok lamrok salai thaniwo kasang khai ja sai tong bo puile bu khagota so ha ba kha simai to phana sa ko a so joli jang ma hin phai ka nom ti joli jang ma hin phai sa kun hama ha rong tong ngai chiata bu nu ka no ano bu ko babu sorno bu ba yu sap no bu babu no bu tai ngai ano bu tai ngai ani bu sa ko suno ba na se ma hai ro khai to ta ai khe ta ha no ngai ka su na se pa no bo ta siang hamyan chi ba ni jung bo no ku nu mung sa joli ya ta ya ti khe no ko tu yi tong ta bo especially bum dekhi bini live tong na ni musung jak nung da abti ro mana ro khaija gi bo tebo ulta pulta khana tam wansu mung chang ya ai khe ka ham no ekdom ka ka ham no ang wo ko ta mo suwa ro kan nang wa seu chu han yati bo so ro ka ta wa seu chu ko ta ha bu ma so ha chu nu ko drugs ro sa saya bo da saya na acha abuti khai kun sondeho kari na ke re saya ba mu saya hagai tabu bo je hamya kalai mani total busuk bo sorong na kalai kha 7 বছর খাতা 7 বছর চলি tongkha nini sere ro busuk boyos ma kha Rumah sakai ego ro bos sigi selai ma hairam khata tai masaka tai ma sakai ko 6 বছর no na tek ser selai khata 6 বছর no ujunu khata 7 বছর ka hai hamya angkha engke tabu
nini nusai no hamya judi nainani thangka hangke hangkai je tabuni nusai obti khai bisnao poksa kalai haino malang khai asugui tongmani je thui tongmani je obti obostha ni simi norok ni nusai no tabuk tamungui norok doctor tlangai chikitsa khaime yang tong rang pusa bokure abe telangai maya rang bokure ba to dise ma tori khata telangai maria kono somoy doctor to tlangkha agi yo phase phote wasi telang kha dara sumo telang khata to ka kai telang khano apu kai lo kai rang pusa bokure mo tara khaile ja ka tin ko ta kai rang pusa bokure ba telangai malia ta tabuk ni nusai no hamriti sanangke oboto treatment khaya nangnai eba chikisa khaya nangnai aboni bagai tam sanani musung Kenapa des ibu takut berkurang, engkau coba so apa, ikut laiman tak. abo simin no kaisa lama tai kono kerja kono mane khani phaljane rok beba paibi kha Mungkin kiri kaya mani pun pernah phalan kiri kaya agi kaya jauh pun doang rok kia tolu tunggu, so mutara khatur no paibi kata. hanggai tab khai bahai ajibi guri chalai Engkau am babu sorong no cari matang kata, am bukan mau kami ya hanggai. Engkau babu sorong no aji hanggai abon no cari matang kata. family ration tle abo BPL da na IPL Ani kucing ni ration card berkiri sa. ration card kere ration card tangi kere Engkau agi ya kau hendak kau kaji kau ba, ani bawa kuno dokumen kiri bagai kami ya. Ta. Ini kaya jauh tunggu, akar jauh ada tunggu. hangkai lukrok ni chuba susarani ni no saino hamriti sanani kono lama keri kha asung nin bumu Ani kurang mana. cerero khorbu sung kam hambai da nin sini mung kisardi nin mung tamo Bimchandra Devarma, abo kami tamo bumu kami Patrismal Atramura. atramura nini nesamarini obti kahai sak hamya ungmani au bufurin simi chengjaka Abo makai 7 bosor kaitong hata. First day kai lumgrau ke lumta. Ka luma pore nganyo amtoi baul hai ngthangta kok samabo alang palang buyo bo joli jago ano bo buo tane bihrong bo buo bo hajong buo tai buyo bo hanyo kok samabo alang patlang sawo gaba hai kanyo ngtangte kai uda bado thang nai lekha ujar tamsa uda ga sawo buyo khayo nosto no mosamari aboni bagai tamo tamo nor khoros ma khaika epre hi pundok je uda samoni pundang ga pun tanka takhum nang takhum rathaka top go khai top go khai ka one long khai ka jang go kariba samai ba chung yukte khai nya sala yoi samai sa jo khai le ke nya khai le jai khata mata khai mang ebra khai thang bi so samai ba hin thoi thang a hang kai ke bu yukte ma le au ba bo ta tong bo khala khai ka bo je khai ta bo de kha kata kai suku ma le ya le hang kai mata ta khai ma le ya hai ma tong ja khata hangkai nini nusamarini je obuti condition nungi tong hatabo nang doctor naikhangke hamana kahide ma tong abun nanggo asa khayo bahai bo ramo posa koriba to mala khai to sajo khaja khai to nane tong na mata doctor lang phano tabo busigrok nong yago rangjoma angjak tong kore khok chaba kore hokjaba hayo hi wata no bufang tano ka chai tong ba din hayo te chaja ma heng tong jata chane ba ka bang kai hangkai lukrok ni chuwasu no karite kuno lama kring to tong te kore jang tong jata khai ma ya te ge ba thanga tong ga tong khai ma tore ka dang hai dai